Esselamu aleyküm, sayğılı, sevgili teleseyircilerimiz! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Ramazan-ı şerif mübarek olsun! Bütün ibadetleriñiz, geçer, geçen Qadir gecesinde de yapan bütün sabağa qadar yapan ibadetleriñiz, dualarıñız qabul olsun! Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Kene de memnünmiz sizni körmekten. Cumaertesi, bazar künleri bir buçuq saat devamında kerçekten sabırsızlıqnen bekleymiz Nuradin beynen bu körüşüvni, sizlernen böyle subetler keçirmek ve aqşamnı da sizler ile keçirmek. Saat doquzğa qadar birlikte olacaqmız, inşallah. Kerçekten de, kerçekten de Tamila hanım dedigi kibi, biz studiyada da berabermiz ve Qırım'ın çeşit köşelerinde, çeşit yerlerde, qasaba, köylerde de berabermiz. Sevgili dostlar, Men onı aytmaq isteyim de, arqadaşlar bize bir böyle bir sürpriz yaptı. Programmamıznıñ başlanışında böyle bir biraz qaranlıq edi. Bu Qadir gecesi içün yaptıñız ğaliba deyim men de bu yandan. Böyle ışıqlandı. Evet, biraz evel ettigimiz, ayttığımız kibi Qadir gecesi keçti. Kim nasıl hayır niyetler etmiş olsa, dualar etmiş olsa, işte ibadetler bütün beraberlikte iftarla beraber Allah qabul eylesin deyik. Her şeyin eñ güzelini nasip eylesin. Bu arada onı da aytmaq isteyim, bir qorantanıñ başlığı olabilir, qorantanıñ evlâdı olabilir, aqrabañız olabilir, işte büyük baba olabilir ya da ki analar, yolda olanlar var, misafirliklerde, seferlerde, işinen kitmiş olabilir, askerlikte, hapis, hapislerde, çeşit sebeplerle insanlıq halidir. Eger öyle bir şey varsa, Allahu Teala bayramda herkesi qavuştırsın. Bayrama da eger qavuşalmazsa, ondan tez vaqıt içinde qavuştırsın. Beraber oluñız da ve sevinçleriñizi beraber paylaşıñız deyim. Ramazan ayınıñ 27-nci künü bugün, sayğılı dostlar. Biraz qaldı, bir qaç kün. Kerçekten de asretlenecekmiz. Bekleymiz, çünki bir yıl devamında mına Ramazan ayı da tez-tez keçti. Ve canlı yayındamız kene, hatırlatamız, televizorlarıñıznıñ köşesinde bir nomer çıqacaq. Biz ile bağlanıñız, tevsiyeleriñizni, sualleriñizni bizge aytıñız ve biz, em de studiyadaki musafirler mıtlaqa cevap berecekler. Evet, studiya, studiyadaki misafirlerimizni tanış etmezden evel onı da aytayım, teşekkürler etemiz bütün halqımıza. Studiyamızda telefon açasıñız, amma arada telefon tüşmey deysiñiz, iç telefon etemedik deysiñiz, soñ telefonımıza, bizim cep telefonımıza, öz telefonımıza, amma biz sizni eşitemiz er zaman. Elbette ki, siz qoşulsañız, beraber olsaq her zaman güzeldir. Beraberlikte sorularıñız olur, teklifleriñiz olur. İşte, bilmek istedigiñ her angi, her, her angi bir şey, beraberlikte her şey güzeldir. Onıñ içün iftarlara vardığımız yerlerde de bizi öyle güzel qarşılaysıñız ki, öyle güzel sözler aytasıñız ki, biz qaytmaq istemeyik oradan ya, soñ bir afta buralarda olsaq deyik yani. Amma işte iş var, güç var degen kibi. Bugünki misafirlerimiz, Kene biraz aralı bizden, mesafelerden geldiler. Bizim İskender hocamız Memetov, Kezlev ve Sak rayonınıñ baş imamı. Hoş keldiñiz, hocam. Selâmü aleyküm. Alla razı olsun. Hoş sefa kördik. Selâm. Biz de hoş gördük sizi. Evet. Ve Zeytullayev Edem hocamız Aqşeyh, yani Razdolnıy rayonınıñ baş imamıdır. Hocam, siz de hoş keldiñiz. Hoş olduq. Aleyküm selâm, rahmetullahi ve berekâtuh. Çoq memnün qaldıq, yani bu körüşke. Alla razı olsun, bu yerge keldik, yani. Davete. Bu davete, evet. Amma çoq uzaq, 150 kilometr gelmeye. Vallahi, men burada size aytmaq isteyim ki, uzaq demediñiz, yaqın demediñiz. Evet. İşte, kimisi iftarı İşte, ailesine tapşırdı geldi. Siziñ de orada, işte, bu Ramazan vaqıtları ocalarnıñ eñ meşğul vaqtıdır. Doğru. Amma geldiñiz, bu da hızmettir. Biñlerce, biñlerce insanlara buradan beraber. Onıñ içün, ocam, teşekkür etemiz. Seyircilerimizniñ adına da teşekkür etemiz. Alla sizden razı olsun. Aileleriñize, bütün o rayonlara, köylere, qasabalara, siz taraflara ayrı-ayrı selâm, sayğılarımız olsun deyik. Aleyküm selâm. Yeter ki, teleseyircilerimizge faydalı Faydalı olayıq deysiñiz. Bir özlerine bir ibret çıqarsınlar, bir faydalansınlar, ilim, bilgi alsınlar. Seyircilerimizin adına hiç şübheñiz olmasın. İnşallah. Hepsi diqqat ile seyreteler, diñleyler ve o bir laf olaraq qalmay. Men onı hem issetem, hem eşitem, hem vardığımız yerlerde oların yüzlerinden añlayım, laflarından. Onıñ içün ona hiç şübheñiz olmasın. Men olarnıñ adına deyim yani. İşte, bugün, ocalarım, eveli, mevzumuza da girmezden evel, Bu güzel aqşamı biznen ve seyircilerimiznen, bütün halqımıznen paylaşasıñız. Ve elbette ki, sizleri buradan biz ne sizi, ne de bizleri boş qoymaycamız. Siz boş qaytamaycaqsıñız, bir şeyler alacamız sizden. Bu da nedir? Eveli siziñ taraflarda Ramazan nasıl keçti ve dün Qadir gecesi idi, bunınen de bağlasañız, biraz haber berseñiz, haber alsaq. Buyurıñız. Eskender hocam. Kezlevde Ramazan pek qaynaşma bir şekilde keçe, yani pek iftarlar, taravih namazlar, ağalarımızdan çoq selâmlar bar. Ve aleyküm selâm. Elbette. Yıl-yıldan adamlar, musulman bizim semetdeşlerimiz daa çoq oraza tutalar. İftar bermekte, hayır etmekte daa çoqlaşalar. Ay, maşallah. Hususan bu Qadir gecesine kelgende, biz bütün geceni tünevin ibadetlernen keçirdik, Quran oqumaqnen, nafile ibadetlernen, meselâ, tesbih namazını qıldıq. Qıldıñızmı? Allah qabul eylesin tesbih namazı. O yerdeki ağalarımız pek begendiler, pek quvandılar. Epimiz öyle bir teessurat yaşadıq ki, yani o söznen de aytıp. Evet, onı yaşamaq kerek, ya. Elbette, amma pek yahşı keçti, Alla razı olsun. Mında esas olğan şey, Allah Taalânıñ, adamlarnıñ içindeki olğan samimiyet. Açıq yürekten keleler, temiz yürekten şu ibadetlerni yerine ketirmeye. Bu çoq mühim, ocam, kerçekten de. Samimiyet, samimiyet. Sizde nasıl keçti, ocam? Bizde de, Allağa şükür, iyi, yahşı yani keçti. Bizim merkeziy camimizde, Aqşeyhte cemaat, amma fazla gelmediler insanlar, amma bar edi. Çoq şükür. İbadet yani ile geceni keçirdiler, zikir yaptılar, yani dualar yaptılar. Quran oquldı. Amma men inanamın ki, bazı köylerde, yani cami olmağan yerlerde de evde bizim din qardaşlarımız gece durıp, yani bu bu geceni coytmayıq dep, yani geceniñ arasında turıp namaz qıldılar. Bazı yerlerde, köylerimizde camiler yoq. Yani, evet, er kes. Oralarda nasıl yapalar öyle yerlerde? Evlerde mi? O yerlerde yani eki-üç adam olsa evlerine kelip, bir bir adam evine toplaşıp namaz qılalar. O yerde de suhur da yapalar. Soñ saba yani oraza tutmaq içün sabağace yani qalıyor qalalar. Şunday etip, yani ibadet ile bu geceni geçireler bizim din qardaşlarımız. Alla, ebet, er kesden razı olsun, qabul etsin, yani bu çoq mübarek, çoq müim bir gece, bilemiz hepimiz. Hem de Ramazan ayına soñ on kün gecelerniñ arasında, ebet, er gece, yani insan Durup, yani namazlarını qılıyor, dualarını qılıyor. Alla qabul etsin, yani. Amin, amin, amin. Bilesiñiz, mında esas olğan daa bir şey bar, diqqatımızı çek, menim şahsen diqqatımnı çekken daa bir şey bar. Buyurıñız. Qadir geceniñ, geceniñ alâmetlerinden birisi, yani o geceden soñ küneş qıp-qırmızı olıp doğa ve Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm onı bir tabaqqa oşa, oşata, bir tabaq dayın. Amma qıp-qırmızı ve Köz, köz qamaştırğan şualarsız, yani o şuaları yoqtır, köz qamaştırğan şualar. E, şulesi yoq yani. Elbette, men de Kezlevden bu taraflarğa qaytma, qaytacaqta bu manzaranı seyir ettim. Ve kerçekten kördim ve quvandım. Demek, inşallah, şu ötip keçken gece Qadir gecesi, inşallah, olğan. Amma mıtlaqa ilerideki olğan gecelerni de, inşallah, ibadetlernen, dualarnen keçirecekmiz. Mıtlaqa. Evet, elbette. Ocam, ikiñize de söyleyim, yani men umarım ki, ocalarımız bir tek kendi tarafları, kendi bölgelerini tüşünip de oralarda dua dua etmeyip, bütün halqımıza ve bizlere, hepimize, bütün seyircilerimize dua etmiştir. Elbette, bütün ümmeti Muhammed içün dua etkenmiz. Allah dualarıñızı, ibadetleriñizi qabul eylesin. İşte biz, onıñ içün biz biraz böyle Ramazanda, şimdi öyle oluy da, biz aracıyıq, hocalarımız, halqımız ve bütün Qırımı bir-birine böyle bağlayıq buradan. İşte eger azçıcıq, azçıq biraz gönülleri şenlendirip, böyle bir-birlerine bağlayabilsek, bir büyük aileyi gösterebilsek, ne mutlu, ne bahtlımız dep sayamız özümizi. Elbette. Evet. Şimdi. Tamila hanım. Buyurıñız. Bugünki mevzumıza bir böyle bir bismillah desek. Seslendiriñiz mevzumıznı, çünki kerçekten de ocalarımız. Onı aytacaq olıp tura eken de kendisi. Şimdi, sevgili dostlar, elbette biz geçen programlarımızda dedigimiz kibi, baq, aileyi geçtik, cemiyeti geçtik, cemiyet aileden başlanır dedik, işte qul haqqı dedik, bunlar yaşamımızda, şimdiki hayatımızda bizge çoq mühim. Şimdi burada bir şey var, İnsan gözü açıq, amma gözü kör olur. Qalp gözü de qapalı olur. Nasıl insandır böyle insanlar? İşte keliñiz bunı biraz inceleyik. Kibir, çoq rastlaymız. Kibir nedir? Alçaqgönüllülük nedir? Kibir, kibirin qaynağı nedir? Nasıl insanlarda bulur? Zaten kibir insana mahsus. Başqa canlıda kibir olmaz ki. Bir de alçaqgönüllülük vardır. Nasreddin hocaya demişler ki, hocam siz evliya mısıñız demiş. Demişler. O da demiş ki, evliyayım. İster misiñiz a o direk ağaca deyim ki, gel buraya deyim, şimdi gelsin. Demişler, buyurunız. Olar da halqta indi her vaqıt baqar ya, ne olacaq? Gel buraya, dey, gelmey. Gel buraya, üç kere dey, gelmey. A o direk. Soñ dey, hani hocam gelmedi. Demiş, o gelmese biz varırıq, evliyada kibir olmaz ki. Tik başlıq olmaz ki, dey, şaqa işte, Nasretdin ocamız. Ocam, işte bunı açıqlayıq, buyurıñız. Bilesiñiz, kibir aqqında laf aytacaq olsaq, elbette, o pek yaramay bir hususiyettir insannıñ, yani özüni yüksek tutmaqtır, başqalardan özüni yüksek tutmaqtır. Büyüküm yani, üstünüm demektir, öyle mi? Men er kesten üstünim, er kesten men aqıllım, er kesten men büyügim, menden ğayrı episi aqıl taraftan, işte, küç taraftan episi zayıfça. Birinci kebirlikni köstergen şeytan oldı. Yani İblis, adı İblis. Ve Quranda öyle de keçe, Allahu Teala Bütün meleklerge Adem aleyhisselâmğa secde etiñiz dep emirni bergende, İblis secde etmedi ve öyle de keçe, istekbara, yani kibirlendi ve küfür etti. Yani Allahu Tealânıñ sözüne uymadı. Ve biz Qurandan bunı ögrenemiz, İblis aytqan, Menim yaratılışım ateştendir, insan ise topraqtandır. Ve ateş topraqtan üstündir. Üstündir. İşte mına şu üstünlik meselesi bundan çıqa, yani kibirliknen pek Burada onıñ Allah tarafından yaratıldığına da qulaq asmadı, göz yumdı ona ve özüni bir şey belledi yani. Ve dedi ki, men üstünim. Halbuki Yaratana ayta bunı ya. Onı yaratqan olğan Allahu Tealâğa öyle ayta. Ona ayta yani. Ve kibirlendi. Ve Quranda da aynı öyle keçti, keçe. Kibir ondan başladı. Ve küfür etti. Burada da bir şey var. Buyurıñız. Şeytan Allanı, Alla Tealânı körip, yani inanıp, mına bazı bizler meselâ Alla Tealânı körmeyurız. Körmeyip, he, peyğamberlerni Evet, meselâ. inanıyoruz, yani iman ettik, yani He. elhamdülâ, amma şeytan Allanı körip, Kibirlik, yani o ne demek, üstünlük, yani bir şeyni körip, yoq, öyle olmaz, yani başqa türlü olacaq dep, özüni üstün, yani büyük tutma. Şunıñ içün arap tilinde de bu kibir degen kelime özü arap tilinden kelmiş, yani kebero, yani büyük oldu, yani üstün oldu, yani. Şunıñ içün günahlardan eñ büyügi Eñ balaban bir günah, yani Allağa şu kibir, yani kibirlik ne içün günahlardan büyük? Büyügi sayılır. Sayılı, sayıla, çünki şeytan, yani Allanı körip, yani kibirlik yapıp, yani günah qazanmış. Ve de insan da öyle, yani kibirligi olsa, o da büyük bir günahqa, yani bata. He, şeytana yaqlaşa demek. Ya, şeytanıñ amellerine, yani yaqlaşa. Şimdi elbette ki, şimdi elbette ki, Bir yapacaq şeyimiz Yoq, var yoq, mı? buyurın. Elbette ki, şimdi hayatınen bunı bağlaycamız. Sevgili dostlar, men onı da aytmaq isteyim. Bizim, men eveli özüme aytam ve her bir diñleyicimize, seyircimize, hayatta çeşit vaziyetler ola. Bilip, bilmeyip yapamız, yanlış yapamız. Bilip bilmeyip kimseniñ qalbini qıramız, ağırtamız. İşte biz özümiz de bir kenardan baqayıq da, ne içün böyle ola, bilip bilmeyip deyim, baq, bunıñ altını da çızam, ne bilip bilmeyip, işte bilmek, bilmemek, aciz qalmaq, büyümek sanki, maqtanmaq, ağlamaq, tüşmek, soñ dün başqaydıñ, bugün, bu hepsi bize mahsus. İnsan özüne bir kenardan baqsın. Geçen yıl bir aburda globus qoyğan edim, hatırlasañız, yer şarı. Buna bir baqayıq dedim, bir aylandırdım böyle, bir baqayıq ki, hesap etiñiz, bu böyle bir yer şarı burada, buna yuqarıdan baq, yer. Orada kendiñi degil, seniñ köyüñi tapa bilirmisiñ? Yaşadığıñ şeeri tapa bilirmisiñ? Tapamazsıñ. Sen kimsiñ? Kainatın yanında. E, doğru. İşte özüñe bir kenardan baq deyim kendime. Bir şeye sevinende de, bir şeye üzülende de öyle deyim kendime. O qadar acizıq kerçekten de. Men bundan başlamaq isteyim. Şimdi Hayatinen bağlaycamız bu meseleyi. Bağlamazdan evel de mına ayttıñız, insan kendine baqmaq kerek, amma kene de bilgisi olmaq kerek, çünki onı analiz etmek kerek. Soñ özüne bir söz berip, yani ileride böyle devam etmeycem, ne hatalarım bar, ne yañlışlıqlarım. Onı da, bu bilgini elde etmek içün kene de ikmetli-ikmetli sözlerge, hadislerge baqmaq kerek. Ve şimdi biz sizlernen birlikte bizim daimiy rubrikamıznı seyir etecekmiz. Raim oca Ğafarov sağ olsun. Raim ocadan nevbetteki ikmetli sözler. Qâle Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Husnu zanni minel iman. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, Güzel bir zan etmek, güzel bellemek imandandır. Kerçekten bizim cemiyetimizniñ eñ balban probleması mında nedir? Biz er vaqıt özümizni yahşı körip te başqaları er vaqıt yaman köremiz. Buğa biz sui zan deymiz, yani yaman bir zan. İnsanlar haqqında yaman tüşünmek. Bu aslında, baqğanız vaqıt, öz-özüne bir günahtır. Alimlerimiz er vaqıt ayta edi, bir insan haqqında, eger 99% yaman olğanını köstergen malümatıñız olsa, amma 1% yahşı olğanını köstergen malümatıñız olsa, oğa yahşı deñiz, çünki yamanğa yahşı deseñiz, Allahu Teala sizge savap yazar, amma siz yahşığa yaman deseñiz, o vaqıt günahkâr olursıñız, dep buyurdı. Bunen alâqalı bir hadise añlatmaq isteyim. Hazreti Ayşe anamıznıñ haqqında, bilesiñiz, İfk hadisesi degen balaban bir iftira bar edi. İnsanlar arasında başladı, böyle pek virus dayın yayıldı, insanlar başladılar Hazreti Ayşe haqqında birisi yahşı sözler aytmaya, bazıları yoq, o yamandır, kördiñizmi ne yaptı degen böyle öşekler çıqarmağa başladılar. Bir kün Hazreti Eyüp el-Ensari evine kelgeni vaqıt, apayı, bilesiz, apaylar bu meselege daha da meraqlı, onı körgenden soñ dey ki, Ya Eyüp, eşittiñmi Hazreti Ayşe haqqında ne aytalar? Bunı eşitken Hazreti Eyüp, tabi ki, çırayı bozula, apayına ayta ki, Sen öyle bir şey yapar ediñmi özüñ? O dey ki, Yoq, asla yapmaz edim, ya aqay, men öyle bir şey nasıl yapayım? O da cevap berir, der ki, Bil ki, Hazreti Ayşe senden biñ qat daa hayırlı, demek ki, o da öyle şey yapmaz. Onıñ içün, muhterem cemaat, biz başqalar haqqında bir söz aytqanımız vaqıt, eñ başta özümizni tüşünmek kerekmiz, kerçekten de Allahu Teala bizlerni iftiralardan, bütün yaman sözlerden, bütün böyle yaman zanlardan qorçalasın. İnsanlar haqqında yahşı tüşüneyik ki, Allahu Teala bizleri hayırlı qullarından yazsın. İşte, Raim oca çoq sağ olsun ve kerçekten de mına yahşı tüşünmek, eyi tüşünmek, soñra da eyi aytmaq, o da bir bizim mevzumıznıñ bir parçasıdır, bir ucudır. Devam eteyik, çünki soñ ilerideki mevzularğa da kelecekmiz. Raim ocamızdan da Allah razı olsun, çoq sağ olsunlar, olar her zaman biznen beraberler. Ocam, buyurıñız. Bilesiñiz, mına şu subet esnasında aqlıma bir hadis keldi. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm buyurğandır, Yüreginde bir hardal kibi kibirlik olğan insan cennetke kiralmaz. Yani bu bizim içün büyük bir derstir. Yani eger biz musulman olıp, mümin olıp, Allahu Tealânıñ razılığını qazanmağa istesek, demek bu hastalıqtan epimiz temizlenmek kerekmiz, eger olsa. Ve yaqınlarımızda ya da tanığan insanlarda onı körsek, mıtlaqa oña yardımcı olmaq kerek, şu ağamızğa ya da tatamızğa añlatmaq kerekmiz ki, bu hususiyet pek yaramay hususiyettir. Şimdi, elbette, kibirden nasıl qurtulmanıñ yolunı da biz soñ laf ettirik. Yani kibirden bizi ne qurtarır? Amma şimdi önce onı biraz şey yapayıq. Bizim telefonımız da var eken. Telefonımız Evet, var, ya. buyurıñız, alo. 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 Buyurıñız. Selâm aleykum. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Allah razı olsun, sağ oluñız, siziñ de. Ramazan ayı ve keleyatqan Oraza bayram epsimizge, bütün musulmanlarğa hayırlı olsun. Cümlemize inşallah. Allah razı olsun. Size de. Menim adım Melek, men Aqmeçittemen. Mollaqay efendilerge menim bir sualim bar. Buyurıñız. Menim, menim qarbabam babası, dedem, Hayırlı aqam, o, Zıncırlı medreseniñ talebesi edi. O, men bek kiçkene edim, bir-eki kere maña ayta edi, mına o fitir sadaqasını qaysı qolunen, oñ, sol qolunen bermek kerekdir, men onı Unuttım, ğaliba, men bilmeymen. Başqa torunçilerden soradım, olarda da aqıllarında qalmadı şo şey. Onıñ içün mına mende şondayın sizge sual. Ekinci meseleni şimçik köterecem. Men bugün bardım, fitirni berdim bizim qırımtatar Abdal qabristanına qutusına. Çünki men şondayın belledim, anda olar devlet hazinasından para almayatırlar, anda sveti bar, anda suvları bar. Men anda baraman ölelerimizge, rahmetlerimizge er vaqıt suvnen anda oğraşaman, qolumnı yuvaman, ayaq tübüni yuvaman. Onıñ içün men belledim, şu Közüm, közümizniñ başın sadaqası qorantamdan şu qutuğa lâyıqdır. Mına, sizden isteymen, siziñ fikiriñizni bilmege şu meseleniñ. Çoq sağ oluñız. Sualleriñizni añladıq. Qoşulğanıñız içün teşekkürler. Buyurıñız. Biz de size dua etemiz, Allah qabul etsin. Buyurıñız. Auzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir hadisi bar, adam sadaqanı bergende, oñ qolman, yani bergende sol qolu körmeycek, yani körmeycek. Bu manası ne demek? Yani adam bir bir sadaqa eger çıqarsa, Kimse onı bilmeycek, qatıp o sadaqa, kim, kim bu sadaqanı berdi. Şunıñ içün hadislerde öyle bir ne öte, yani eger adam sadaqa çıqarma niyetlense, yani onı birev bilmeycek, birevge köstermeycek, men berdim dep netmeycek yani. Şunıñ içün qarbabañız da, Alla rahmet eylesin, şu sözlerni belki sizge añlatqandır, yani sadaqa bergende bir eliñ bergende ekinci eliñ körmesin dep. Şu manasına kele, men bellesem. Amma ne qolnen, qaysı qolnen bermek? Amma sol elnen dedi ya, men. Amma sol ya da oñ elnen bermek, onı o taraftan baqsaq, yani evet, İslam dinde, yani bizde oñ elmen, yani oñ qolman şiy berile. O, Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellem hadisinden, yani ne. Evet, sünnetlerdendir. Sünnetlerden birisi, yani oñ qolman bermege, em de yemek, meselâ, aşama, yemek yemek. Almağa, yani er, er şey on taraftan. Selâm da on elnen verili, bütün buna benzer, evet. Evet. Onıñ şeyi de var, doğrumı öyle? Doğru. E, o da doğru. Allah ondan razı olsun, qarbabañızdan. Kene. Ekinci meselege kelgende ise, bilesiñiz, şimdi fıtır sadaqasınıñ ne olğanını yahşı bilmek kerekmiz başından. E. Çünki neçün fıtır? E. Çünki Ehemmiyeti nedir arapça, yani? e, çünki arapça Ramazan bayramımıznıñ adı Eid-ül-Fitr, yani fıtır, yani o da qandan qaynaqlana? İftar, iftar bayramı kibi sayıla. Onıñ içün mında fıtır sadaqasınıñ asıl, asıl manası ve maqsadı fuqare insanlarnıñ bayramını duymaqtır. Yani olarğa duydurmaqtır. Bayramnı nasıl etip, aqça berip ya da yardım etip, olarğa da bayramnı hiss ettirmektir. Onıñ içün Alla qabul etsin tatamıznıñ sadaqalarını, amma daa yahşı, daa doğru olur bu fıtır sadaqalarını fuqare, muhtac insanlarğa bermege. Qaysı birleri o qadar, meselâ, çareleri yoqtır, ya da evlerinde bir hasta bar, bütün aqçalar o hastağa kete. Ve saire, ve saire problemaları olğan qorantalarğa şu fıtır sadaqalarını berip, olarğa bayramnı duydurmaq kerek. Maqsat, imkânı olan qulun diger imkânı az olan qula yardım etmesi ve onı sevinmesine vesile olmaq. Quvandırmağa yani bayramnı. Maqsat budır, doğrumı? Allah razı olsun. Çoq güzel de soru sordu ablamız. Epiñize ayrı-ayrı sayğılar olsun. Sevgili dostlar, bize telefon açanda onı da aytıp keçeyim. Telefon açmazdan evel televizornıñ sesini azlatıñız, kesiñiz sesini, bizim sesimizi telefondan eşitiñiz. O zaman çoq qolay olur. Ekisinden de eşitseñiz, qarışa, iki saat bir-birimize soñ alo, alo, aytıñız, buyurıñız dep oturamız, vaqıt kete. Ve Alla razı olsun, qoşulıñız er zaman. Şimdi, Peyğamber Efendimiz de hatta sahabelerle kitende, sallallahu aleyhi ve sellem, arada böyle seferde kitende, sahabelere dermiş ki, kendileri, kendi ortaya geçermiş, oları ögge bıraqırmış. Neçün öyle yapaysıñız, siz ögde? Yoq, demiş, Onıñ degeni, nefsime qapılmayım diye, er vaqıt ögde men olmayım. Baq, peyğamber bile ortada kite eken, öge oları yollay eken ki, yani böyle bir nefsime qapılmış olmayım, nefsimnen baş-başa qalmayım, men ögcüyim, büyügüm kibi, baq. Bizge ders bere yani. İşte. Sahabelerine ders bere. Allah onlardan razı olsun. Amin, doğru. Şimdi, ocam, dedik ya, kibir. Haqqı tanımaz. Elbet. Qabul etmez. Haqiqatı qabul etmez. Ne yapar, ocam? Bunı bir hayatınen bir bağlañız. Ne qazandırır, ne qaybettirir? Nedir bu haqqı qabul etmemesi, haqiqatı qabul etmemesi? Özüniñ haqiqati vardır, dedik ya. Bilesiñiz, çünki İslâm dinimizniñ, meselâ, manası, manalardan birisi, İslâm teslimiyettir. Ay, Teslim olmaq. Teslimiyet. Teslim olmaq. Teleseyircilerimiz daa yahşı añlasın dep, mümkün rusça aytmağa, pokornost, teslim olmaq. Ana şu kibir, kibirli insan, yani nefsine uyğan, o, qabul etmege istemey, teslim olmağa istemey. Onıñ içün küfürlikniñ. Kimler de secdeden bile çekineyler, ya. Onıñ içün kâfir insanlarğa baqsaq, Meselâ, Alla Taalânı tanımağan, Alla Taalâğa inanmağan insanlarnı baqsaq, aman-aman episinde şu kibirlik hususiyeti bardır. Bar, ya? Bar, e. Ekinciden, kibirli insanlar özünden başqasını tanımazlar. Adalet. E. Meselâ, bir bir şey vaqia oldı, bir şey oldı, haqiqat. Elbette. Eger buna qarşı ise, bunıñ işine gelmese, o onı qabul etmey, ya? Qabul etmez, iç de. Ve özüniñ yani o insanda o inkişaf yoqtır. Yani İnkişaf yoqtır dediñiz. Yoqtır, iç de yoqtır. Men onı da soracaqtım. İnkişaf neçün yoqtır onda? Çünki özüni bilem dep saya özüni. Üstün tutqanı içün da endi maña kerek yoq, kerek yoq maña da bir şey ögrenmege, bilmege. Bilmedigini sormaya bile ar eder, öyle mi? İlerilemek. Elbette. Onı da özüne bir, nasıl aytayım, sıqıntı kibi qabul ete, öyle aytsaqmı? Evet. Onıñ içün inkişaf yoq o adamda. Belki Edem oca bir şeyler qoşar. Evet, bilesizmi, insan, meselâ, kibirli bir insan, onı oña baqsaq, yani, eki şey bar, yani, sebep, neden kibirlik, yani, insanda ola, yani, eki şeyni men zan etem, etemen, yani, birinci, O, şeytannıñ vesvesesi bar. Yani şeytan er vaqıt bu dünyada bizim yanımızda vesvese yapa. Ebet, şeytannıñ maqsadı insannı İslam dininden uzaq uzaqlaştırma. Yani birinci sebep şeytan. Ekinci sebep öyle bir Mal ola bilir ya da. Onı da qoşıp qoyayım. Nefs, nefs, insannıñ bir nefs degen şeyi bar. Yani nefs degeni, yani rus tilinde desek, ego. Yani men dep özüni Yüksek sayğan. Yüksek sayğan bir. Özüni begenmiş derler yani. Kendini begenen yani. Ögüne qoymaq. Evet, ögüne qoymaq. Yani şunday bir insan. Yani eki sebep kibirlikke yani yol gösteriyor. Yani şeytan ve nefs. İnsannıñ nefsi. Bu yerde toqtayıq, Edem oca, eyiligiñiz yürüsin, çünki bizni bağlağan seyircimiz bar. Buyurıñız. Alo. Alo. Buyurıñız. Aytıñız. Selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm. Ramazan ayıñız hayırlı bolsun. Allah razı olsun. Menim Sizlere de. bir sualim bar sizge. Mına, oraza ayında endi bizler qısqa ayaqlı apaylar tutamız ya. Endi mına. Altı künge orazamıznı buzdıq. İ, nu, prodoljaem, orusça da aytsam da, bağışlañız. Endi mına oraza bitken soñ nas vaqtınen turayıq, nas vaqtınen avuz açayıq? Mına, qatı bileyik şunı. Şevval ayınıñ ğaliba. Çoq sağ oluñız, sualiñizni añladıq. Yani, Çoq teşekkür. qaza olaraq onı da ğayrıdan tutacaqlar ve endi, misal, Ramazan ayına cedvel bar, vaqıtları belgilendi. Amma başqa aylarda endi mahsus oraza içün Temçit ve iftar Orada vaqıtları ne arqadaşlara vaqıt olacaq, onı nasıl bilmek? Orada arqadaşlara da aytıp qoyayıq, studiyaya biraz sesini çoq versin telefonıñ. Buyurıñız. Yani, tatamız şimdi bazı sebeplerden tutıp olamağan, ondan soñ qazasını tutmaq istey, öyle añladım, e? Ve şu. Vaqıtları, daqqaları. Aha. Pek qolaydır. Sabah namazınıñ vaqtı kirgeninen ağızımız qapala. Ağızımız qapala. Aqşam namazınıñ vaqtı kirgeninen iftarlarımıznı açmağa mümkün. Yani iftar yapmaq mümkün, ağızımıznı açamız. Yani iftar. Demek, saba namazınıñ ve aqşam namazınıñ vaqtını bilmek kerek. Taqvimge baqıp, ögrenip. Taqvimge baqıp, internette saytımız, Qırım musulmanları müftiyatı idaresiniñ saytı bar. Anda er vaqıt, er künniñ namazları bar, namaz vaqıtları bar. Anda baqıp ögrene bilirler. Devam, hocam, devam varmı ya biz devam eteyikmi? Yoq, gazeta, yani gazetada, gazeta vaq, gazetamızda da, Hidayet gazetasında da er ay namaz vaqtı. Onı añladım. Mevzu meselesini devam eteysiñizmi ya biz devam eteyikmi? Eki sebep dediñiz. Evet, eki sebep, şeytan ve nefs, yani bu eki şey insannı doğru yoldan, yani devam etemiz, ya? İnşallah. Evet, evet. O neden yani nasıl o o şeylerni mümkün saqlamağa, yani tutmağa, yani terbiye ile. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem sahabelerni terbiyeley edi, yani güzel bir örnek kendisini kösterer edi, yani ve nasıl meselâ, ailemizde çocuklarnı, meselâ, östürmeye, nasıl ahlâq, güzel ahlâq terbiye bermeye, yani, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge köstermiş, yani. Şunıñ içün men bellesem, kibirlik, yani, o bir hastalıq kibidir. Onıñ ilâcı bar. Ebet, evde, meselâ, terbiye vermegen bolsalar, yani, Meselâ, men bir adam körsem kibirlik olğanın, oña, onı sebep, neden o adam şu kibirligi bar, yani oña yardımcı olmağa, yani men tırışmağa kerekmen, yani. Hocam, öyleyse şimdi gene suali vereceğim. Evveli ben bunu demek isteyim. Bakıñız, şimdi biz alçaq gönüllükke geçemez ve diğer şeylere geçeceğimiz. Elbette her, her vaqıt kibirden laf etmeyeceğimiz ama şimdi kibirli insan, bakıñız, kibirli insan özünden daha güçlü kibirlisini görse, Üzüle, canı ağıra ve özüni şey yapa, raatsız ola. Amma alçaq göñülli insan özünden daa alçaq göñüllisini körse, daa çoq sevine ve daa yaqlaşa oña. Farqa baqıñız şimdi. Daa alçaq ola. Evet, şimdi birisi demiş ki, zengin, mal devleti var, biñlerce insanları var hızmet eden. Sen bilesiñmi men kimim, sen kimnen laf etesiñ, demiş de birisine. Diger genç Bilgin genç demiş ki, Bilem. Başlanışı bir tamçıdan ibaret olan, soñu da bir parça hiç olan toprağa qarışacaq bir et olan birisisin, demiş. Başqa bir şey körmeyim, demiş. Yani öyle cevap vermiş ona. Şimdi, dinimize göre ve milletimizin adetimize göre kibirden qurtuluşımız nedir, evelallah? Bunı eki ağız aytıñız da, ondan soñ biz de devam eteyik. Nasıl qurtulacamız biz kibirden, eğer bizi öz başımıza özümizi idare edemesek? Bu Allah qorqusından başlanabilir mi? Taqvadan, teslimiyetten başlanabilir mi, ocam? Elbette. Evet, er şey yani taqvadan olmağa kerek. Yani ne içün? Çünki İnsan Allanıñ, Alla var olğanına inanıp da, fikir, başını çalıştırsa, yani fikir etse, yani ben bunı yap, şimdi yapamam, ondan soñra ne olacaq, yani soñu ne, ne, ne olacaq, dep oylasa, yani o bazı yaramay şeylerni yani yapmaz edi. Kibirlik de öyle bir, bir şey, eger. Bir adam, meselâ, bana dese, sen öyle yaptıñ, doğru değil dep, Alla qorqudan ben onı, eger kerçekten ben kibirlik, bazı vaqıtlarda insan unuta, yapa bile yani o şeylerni. Özüne, özüne kelip, yani ben ne yaptım, bu ne, niye yaptım yani dep özüne, kendine suallerni berip, yani özüni netmek kerek, toqtatmağa kerek. Yani kibirlikni Yeñmek, qurtulmaq. Qurtulmaq içün ilâcı birinciden Allağa sığınmaq yani. Allağa teslim olmaq. Men belesem, bu bir nelerinden birisi. Evet, aynen odur. Allah razı olsun ocalarım. Ve kerçekten de bütün Edem ocamız aytqan bu şeylerge irişmek içün kene de bilgi dedik. Bilgi de sual-cevap şekilinde ola. Biz endi alıştıq ki, sayğılı seyircilerimiz, bizim daimiy Faydalı ilim rubrikamız bar. Sayğılı Ayder oca İsmailov endi Ramazannıñ birinci aftaları er vaqıt oraza ile, Ramazan ayı ile bağlı olğan sualler edi. Şimdi biz biraz hayatiy meselelerge keçtik ve kene de şimdi sizler ile birlikte Faydalı ilim rubrikası çerçivesinde böyle müim meselelerge diqqat ayıracaqmız. Ticarette malnıñ 100% kârını qazanmaq meselesini añlatıñız. Tuccar yaki satıcı bir maldan 100% kâr elde etmesi mümkün. Yani kâr olaraq Alğan fiyatnıñ üstüne ne qadar qoşıp satqanı müim degil. Müim olğan, bazarda olğan fiyattan pek ziyade, pek palığa satmamasıdır. Yani bir malnıñ bazarda fiyatı sekiz ile on rubl arasında deñişe ise, işte on rubl bu maksimum fiyattan, meselâ, 12 ya da on üçke satması endi doğru olmaz, qazanğan aqçası haram olur, buña İslam fıqhında ğabn-ı fahiş, yani pek ziyade palığa satış adı berile. Ad qoymaq ve ekinci ad qoymaq meselesi. Balağa ad qoyğanda diniy ve milliy qıymetlerimizge uyğun olmasına diqqat etmek kerek. Diniy noqta-i nazardan manası bizim inancımızğa ters tüşmemek kerek, manası umumiy olaraq güzel olmaq kerek ve tilimizge uyğun bir telâffuzı olmaq kerek. Böyle bir adlarnıñ deñiştirilmesine acet yoq, meselâ, farsiy bir isimler olsa, arapçasını ille qoyacam dep ıntılmağa acet yoq. Ekinci bir ad insan daa soñra musulman olsa ala bilir. Ve Balaçıqlarımızğa ad qoyğanda da, eger qırımtatar adı olğanını istesek, o vaqıt telâffuzı da ananeviy qırımtatar usulında olmasına diqqat etmek kerekmiz. Gece vaqtında bazı şeyler yapılmaz fikirini açıqlañız. Gece vaqtında para saymaq, para bermek ve tırnaq kesmek olmay degen hususlar bir hurafedir. Bunlar evelki zamanlarda yarıq, ışıq çoq olmağanda, meselâ para bergende yañılmamaq içün, tırnaq keskende yerge tüşip böyle qalmaması içün tüşünilgen bir tedbirlerdir. Böyleliknen, öyle bir problema qalmadığı taqdirde künümizde bu meseleler üzerinde qattı turmaq keregi yoqtır. Teşekkürler. Kerçekten de endi böyle hayatta rast kelgen meselelerni de aydınlatacaqmız. Onıñ içün bizim bu Faydalı ilim rubrikamıznı qaçırmañız. Çoq qıymetli malümatlarnı elde etersiñiz. Allah razı olsun hocalarımızdan. Ayder ocadan da işte men ona da Allah razı olsun deyim, çünki arada iftarlarda körüşemiz, rayonlarda, köyler, qasabalarda. Onıñ orada kelip orada suhbet ettigi de çoq güzel ola. Çoq güzel ola. Allah razı olsun qorantası ile, bütün hocalarımıza, bütün müftiyattan başlayıq zaten Ramazanı beraber keçirdigimiz çoq güzel oldu. Sevgili dostlar, şimdi bu oraza tuttuq, tutamız. Tutamayanlar da utana, tutamadım diye, doğrumı? İşte bu utanması, öz-özüne utanması ki, men tutamadım demesi bile alçaqgönüllülüktendir ya. Şimdi, Allah qorusundandır, biz kibiri dedik, kibir. Qaranlıqta, buz çölünde yol alıp kitmek demek kibi bir şey. Malıñ, parañ bitti, sen de bittiñ. Yani kibir zaten vardan, devletten ola çoq vaqıt. Amma şimdi alçaq göñüllülük, oraza tuttıq. Biz açnen toq, zengin, yoqsul, episi aç. Bir-birini añlaylar dep, zaten onı da ayarlamaq içün qoyulmış ya. Episine bizim ihtiyacımız bar. Alçaq göñüllülük nedir? Ne qazandırır? İnkişafa ne der? Ve Ne qaybeder? Qaybedecek bir şeysi varmı? Buyurıñız, bunı da bir açıqlasañız. Elbette, alçaq göñüllük, rusça teleseyircimiz añlasın dep, skromnost daa çoq aytıla. Amma eger öyle tafsilâtlıca añlatsaq, yani öz itibarını, öz derecesini aşağı körmek. Yani adam öz itibarını, ürmetini, maqamını aşağı köre ve başqasına boyun egmek. Yani biz boyun egemiz tek Alla Sayğı ile davranmaq, öyle mi? Özüni Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm şu hususta bizge eñ yahşı misaldir. Çünki Peyğamber Efendimizge bir fuqare kelse de, ya da bir qıral kelse de, qıral biriniñ elçisi kelse de, er kesnen bir. Hatta eñ, nasıl aytayıq, öksüz, mesela, öksüz adamlarnen beraber oturğanda, laf etkende pek özüni alçaq göñülli olaraq tuta edi. Yani özüni yüksek tutmaz edi. Yani bu alçaq göñüllük kibirlikniñ tamam qarşılığıdır. Evet. Evet, tamam qarşılığıdır. Onıñ zıddı yani. Evet, evet, onıñ zıddıdır. Evet. İnkişafa ne der ocam? Alçaqgönüllükte inkişafın bir, inkişafa alçaqgönüllügün bir rolü varmı? Elbette bar. Alçaqgönüllü insan bir şeyge baqmayıq, er şey, baqmayıp er şeyge yapışır, er şeyni baqar. Çoq bilse de az bildim dermi yani? Yoq. Yani çoq bilse de az bildim dep daa çoq ögren, öyle yani. Elbet, elbet. O insanlar Ne qadar çoq bilseler de, kene aytarlar, bizim bilgenimiz deñizdeki bir damla kibidir. Ve bilmeye çalışalar. Elbet, elbette. Ve adamlarnı bilmege, ögrenmege, ahlâqlı olmağa teşviq eter. Soramadan da, ögrenmekten de çekinmez. Men ondan, kimdir ki, men ondan sorayım, ya da ki o, doğrumı? Ve özüni, yani öz amelinen, öz hareketinen, daa çoq öz areketinen tesir eter. Ay, sağ oluñız. Bir de er zaman özüni, özüni kontrol etip, özüni teraziye qoya devamlı. Aynı Peyğamber Efendimiz öyle yapqandı. Peyğamber Efendimiz pek çoq laf etmez edi. Amma daa çoq güzel areketnen sahabelerini terbiye eter edi. Kimerde bir areket Biñ dane sözni qapatır edi. Doğru, doğru. Öyledir. Ögrenmek de dedik, amma bu bilgi almaq, ögrenmek içün mıtlaqmı bir insan olmaq kerek, ondan örnek, ya da insan kendisi oqup bir bir şeylerden ögrene bile? Elbette, musulman er vaqıt bir şey ögrenmek kerek ve Qırım musulmanları müftiyatınıñ neşriyatları bar, bu Hidayet gazetası ve İkmet çoqrağı mecmuamız. Başqa çoqtan-çoq kitaplardan, dersliklerden ğayrı, elbette. Şu mecmualarımızdan dünyamızda, işte, künlük meselelerimizge ait olğan çoq-çoq meseleler bar. O yerden o meselelerge dair bilgi, malümat tapa bilirler. Ve, elbette, daima azar-azar, elbet, alçaqgöñülli olıp, Özüni büyük saymayıp, şu mecmuada ya da şu gazetada maña faydalı olacaq bir şeyler bar dep oquğan insan, elbette, qazanır. Allahu Tealânı, Rabbimizni daa çoq tanır. Daa çoq tanığan soñ, elbette, o insan Allahu Tealâğa daa yaqınca olur ve Allah Tealânıñ bizge, bizim yaratılışımıznıñ hikmetini daa terenden ögrenir. İkmet dediñiz da, İkmet çoqrağı, yani İstoçnik mudrosti adlı mecmua bizim diniy idaremizde neşir etile. Eskender oca da baş muarrir olaraq. Sağ oluñız, ketirdiñiz. Qısqa sürette bu jurnalda neler bar ve nasıl yazılmaq mümkün, neler oqumaq mümkün, nasıl mevzular Şu mecmuamız eki ayda bir kere çıqa. Em qırımtatarca, em rusça maqalelerimiz bar. Şu maqaleler türlü-türlü mevzularnen alâqalı olğan bir maqalelerdir. Daa doğrusını aytsaq, künümüzdeki aktual meselelerni açıqlamağa tırışamız. Ve şu mecmuanıñ üstünde. Büyük bir komanda, bir taqım çalışa, medrese ocaları, müftiyat hadimleri, imamlar, ocalar, episi bir taqım olıp şu mecmuanı çıqarmaq içün. Kiçik bir roligimiz bar, 25, 30 saniyelik rolik, ister edik seyircilerimiz de onı körsün, çünki abune ile bağlı meseleler peyda ola bile. Buyurıñız. Istoçnik mudrosti. Взгляд на ислам в 21 веке. На страницах журнала анализ сур и аятов священного Корана, лекции по исламу, жизнь пророков, педагогика и семейная психология, страницы истории и информация для детей. Откройте для себя источник мудрости. Подписной индекс 68 363. Hocam, şimdi istoçnik mudrosti dey de, şimdi bu bilginlik aslında tecribeyle gelir de. Yani hikmet, halqımız arasında hikmet de deyile ya, mudrosti hikmet derler, bilgin insan derler. Elbette ki, aqılını qullanan insan var, bir de tecrübesini qullanıp da hayatı yaşayan insanlar. Şimdi bu bilginlik, hikmet tecrübeyle gelir. Bunu biraz böyle bir perdeyi aralasaq nasıl olur? Oqumaqla, hayatta körmekle, yani depoyu doldurmaqla da bu. Pervasız insan bilgin olamaz ki. Elbette. Şimdi bu bilginlik tecrübeyle, hayat tecrübesiyle gelir. Bunu bir aqıl ve bilginlik, hikmeti biraz şey etsek bu aqta, nasıl, ne dersiniz? Hocam. Biraz. İkisi de hoca da. Şimdi biz umumiy sual verdik mi? Alçaq göñüllükni Bir-birimize gösteriyoruz. E, ha, evet, evet. Mana, gerçekten de alçaq göñüllülük birbirine, siz birbirine baqaylar. Bilesiz, alçaq göñüllük şey yani, bizler bu hikmet yani nereden alacaqmız birinciden? E, buyurıñız. Evet, insan özü yaşap, tecrübe, hayat boyunca qazanıp, yani bir hikmeti Hayattan alır. Hayattan alıyor. Amma musulmanlar, bizim yani içün, musulmanlar içün yani yengil bir şey bar, yani Peyğamberimizniñ hayatı yani. Ay, Birinci kününi soñuna qadar yani. Hazır var ya. Azır yani. Onı oquñız, Tecrübe, tecrübege baqıñız, yani hikmetni, hikmetni yani qazanıp, yani bu hayatta yani yerine ketirmeye yani tırışma, tırışma kerek, başqa şey kerekmey yani. Evet. Ondan ğayrı, o da az olsa, sahabelerniñ yani hayatı, sahabelerniñ hanımlarınıñ hayatı, o kitaplarda, bu neşirlerde bu er şey var yani. İnsan eger istese, Allağa şükür, Alla Teala bugün bu vaqıtta, bu zaman bize öyle bir fırsat berdi, yani internette tapmağa mümkün. Bizim müftiyat neşirlerimizde de bu şeyler bar, qıssalar da yazılmış. Yani bu şeylerni oqup, Em de dünyada, hayatımızda yerine ketirsek, yani tek qazanmış olurmız. Çünki alçaq göñüllü insan bir şey coymaz, yani tek qazanır. Bir, İslam dini nege ögretiyor bizni? Bir-birimiznen qatnaşmaya ve Alla Taalâman alâqanı tizmeye, yani. Bu şeyni eger insan bu dünyada yerine ketirse, bu dünyada hem de qazanır, em de o dünyada şu şeylerni de, qazanğan şeylerniñ savaplarını yani alacaq. Bir Allah razı olsun, ocam, çoq güzel, çoq sağ oluñız. Biraz evel ocamız dedi ya, başqasına boyun egmek kibi, bu ne demektir? Aslında bunı neye benzetmek olur? Meyve veren ağaç var, meyve vermeyen ağaç var. Amma meyve vermeyen ağaç her zaman öser gider yuqarı taraf, başını alır gider, amma meyvesi yoq, onıñ üstünde verimi yoq. Amma meyve veren ağaç hasıl olduqça, çoq meyve verdikçe, insanların yüzüni güldürecek olduqça egilir, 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 alçaqlar. Amma aslında o, o egilmekle o yükselmek demektir aslında. İnsanın da budur, yani bilgin insan, bilimli insan, alçaqgönüllü, bir qıymeti olan insan Kendisini büyütmesine ihtiyacı yoqtır onıñ, doğrumı? Elbette, elbette. Onı zaten halq sever, onı halq gönlünde, onı başına tac ederler. Alçaq göñüllü insan birden farq etilir cemiyet içinde, ürmeti çoq olur. Evet. Ve er vaqıt ondan başqa insanlar. Faydalanır. Faydalanır. Ondan Böyle bir feyiz nur saçan alır. kibi. E, öyle nur, aytqanıñız kibi, nur saçqan bir insan kibidir. Yani Peyğamber Efendimiz aynı öyle oldı. Bunı da demek isteyim, bizim şimdi yemeklerimiz de geldi. Daa biraz, amma böyle bir şey var, nur saçqan kibi olur dedik ya. Biz her zaman deyik ya, mana hayatta da deyik de, hatta rusçada da var, Ruku na sertsa diyen kibi, elini vicdanına qoy laf et deymiz ya. Amma elimizi vicdanımıza qoyacaq olanda yer tapamasaq eger, vicdan qaydaydı? İşte o olmaz. İşte onıñ içün, sevgili dostlar, öyle olayıq ki, birinci özüme aytam, Allahu Teala bizi her zaman elimizi nereye qoysaq vicdanımız oradadır diyenlerden eylesin yani. Vicdan yerini qıdırmayıq yani. Böyle vicdan nedir? Elbette ki, bunı yaşayaraq vicdanlı insan olmayı, bir de elimizi nereye qoysaq vicdan oradadır kibi. Onıñ içün biz, biraz evel dedigimiz kibi, alçaqgönüllügün Müslümana, insana çoq yaqıştığı ve onıñ aynı bir söz, yani bir sinonim kibi insan ve alçaqgönül, o aynı şeydir ve bize neler qazandırdığını biraz ocalarımız dedi. Onı azçıq aytmaq isteyim. İnsanıñ eveli, yani Allaha yaqın olması, bir de dostu qazanması, dost edinmesi ve insanlar kendi kendine bu adamı böyle başına tac yapması ve gelecekte evlâtlarımızın, biz dünya durunca durmayıq ki, biz qartlananda bu balalar felençe adamın evlâtlarıdır ya da torunlarıdır dedirttirecek hayatı yaşamamız, olmadığımız yerde aranan birisi, beklenen birisi olmamız çoq mühimdir deymiz. Bizge telefon, telefon açqan seyircimiz bar, bağımız bar. Qabul eteyik. Alo. Alo. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm. Men bu Nuriddin beyge bir şey aytacağım da, bizim qırımtatar. Amma yavaş olsun biraz ya. Bizim Buyurıñız. qırımtatar tilinde terek deyler, ağaç demeyler. Ağaç Direk. bu türklerde aytalar. Onıñ içün aytqanda tekaran doğruca laf et. Ağaç degil, direk olsun. Meyva diregi. Ana öyle terek dep ayt. Şimdi size bir şey söyleyeyim, dayımcan. Men qırımtatar kitaplarını bir açarım size, dersiñiz ki, bu kitaplar temiz türkçedir, amma o qırımtatarcadır. Direk, insanıñ qoyduğu bir direk edip de üstüne bir şey tutturduğu şeydir. Amma eskiden, eskiden meyve ağacı deyilmiştir burada da, yalı, yalı boyunda. Bu vardır qırımtatarcada da, men onıñ içün onı, onı öyle aytam. Amma diregi tikersiñ, Direk yaparsın, qurumuş odundan da direkler yaparsın, ayaqlar yaparsın. Onıñ içün bizim dilimiz zengindir. Oraya taqılmañız. Eger bu bizim qırımtatarcada olmasaydı, men onı aytmazdım. Allah sizden razı olsun. Bu da bir inkişaftır. Bir-birimizi doldurayıq. Doğru. Bilgi Evet. Bilgi aqqında bey. İşte edebiyce Buyurıñız. belki de terek, seyircimiz bilgeni ayttı. Baqıñız, Allahu Teala Quranda buyura, Ayt, yani Peyğamber Efendimizge ayta, buyura, Ayt, bilgenler bilmegenlernen beraber iç bir olurlarmı? Yani Allahu Teala bizlerni bilgige teşviq etire. Birinci ayet de öyle İqra, yani oqu edi, birinci ayet-i kerime. Yani bilgi, oqu, bilgi, oqu. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm buyurğan, Eger ilimni Çinge bile, ilimni almağa Çinge barmağa kerek olsa da, barıñız, dey Peyğamber Efendimiz. Yani daa evel ayttıq da, mecmua oqumaq, gazeta oqumaq, Bilgi saibi olmaq ve hikmet ne vaqıt kele? Ne vaqıt insan bilgini tazelese, bilgi ögrense ve şu bilgilerni hayatta yaşağanında tecribesini etmege başlasa, o vaqıt onda da hikmet peyda olur. Ve Peyğamber Efendimiz er vaqıt başta bularnı bizge ögretken edi. Bilgi, bilgi. Çünki bir hadisinde buyura, İlim ögrenmek beşikten mezarğa qadardır. Evet. Yani iç bir nesi yoqtır. Şimdi qısqa kene de qabul eteyik bir telefon bağını. Buyurıñız, buyurıñız. Şimdi. Buyurıñız. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Sağ oluñız. Aleyküm selâm, aqşamıñız hayırlı olsun. Buyurıñız. Aqmescitten telefon açamız sizge. Men Leniyar oca Celilova, KİPUnıñ ocalarındanım. Ocam, men sizni, Nuredin ağa, Nuredin bey, Nuredin ocam, men sizni desteklemek içün telefon açam. Tiliñiz harika bir til. Qırımtatarcanıñ alâsını qullanasıñız. Keşke bir çoq ocalar, keşke bir çoq din adamları, keşke bir çoq Analar, babalar, qartlarımız o qadar temiz, o qadar güzel tilni qullana bilse. Sizni diñlep haz alamız, göñül alamız, ruhlanamız. Sizni diñlep tilimizniñ ne qadar zengin olğanını añlaymız. Men sizni ayrıca tebrik etem, bu cuma ertesi, bazar künlerini yipnen çekemiz, sizni ve Tamila hanımnı diñlemek, o güzel tilimizniñ şırnıqlığını diñlemek içün. Onıñ içün sizni destekleyim. Bunıñ içün telefon açtım. Er kesge hayırlı Ramazanlar olsun, hayırlı iftarlar olsun. İnsanlar buña diqqat etmesin, başqa şeylerge diqqat etsin. Bu müim degil. Başqa müim meselelerimiz bar. Tiliñiz mükemmel, sizni pek sayamız, sevemiz, Nuredin ağa, devam. Devam. Allah razı olsun, çoq sağ oluñız. Teşekkürler. Allah sizden razı olsun, cümlemizden razı olsun. Zaten men ağaç diyende, meyve ağacı diyende direk de dedim, onıñ hat, eger eşitmiş olsa. Men ikisini de aytam, bizim dilimiz zengindir deyim de. Men şunı aytmaq isteyim, hocam. Buyurıñız. Masa başına varacam, buyurıñız. Ruhsatıñıznen faydalanıp. Buyurıñız, buyurıñız, estağfurullah. Leniyar ocamızğa teşekkürlerimi bildirmek isteyim. O bizim, menim de ocam oldı bir vaqıt. Öyle mi? Alla Teala ondan razı olsun. Sayğılı ve sevimli bir ocapçemiz. Men inanam ki, bütün talebeleri onı çoq sevedirler. Çoq Her kezden, bütün ocalarımızdan. Yavaş-yavaş endi ezan vaqtına da yaqınlaşamız. Evet, men endi yemek sofra başına varayım, bize yemek ketirenlernen bir selâmlaşayıq, beraberlikte bir tanışayıq hem de bayramlaşayıq deyim. Esselâmu aleyküm. Keliñiz bu tarafa, buyurıñız. Keliñiz. Abla, Aliye abla Bağçasaraydan gelmiş. Aleyküm selâm. Alim, gel, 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 gel. Aleyküm selâm. Nasılsın, Alim qardaşım? Aleyküm selâm. Şimdi, sevgili dostlar, adetimizi bilesiñiz, işte, bizim studiyamızda, işte, er programmımızda böyle iftar ola. Ve bizi sevip sayıp, sizlere büyük sayğı ile Ramazan sevincini paylaşmaq içün, işte, keleler, yemekler ketireler. Misafirlerimize ikram etmek içün, Allah qabul etsin. Keçen yılda olğan ediler Alim qardaşım Nazlimov ve Aliye ablamız Nazlimova, ana-oğul. Bir eveli Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. Nasıl keçiy Ramazanlar? Allah'a şükür. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler. Evet. Aqşam şerifiniz hayırlı olsun. Ayıñız da, Ramazanda. Ramazan ayıñız da mübarek olsun. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Hoş bulduk. Hoş gördük, hoş gördük. Abla, nasılsıñız, yahşısıñızmı? Şükür Allağa, Ramazan çoq nasıl sağ keçiy? oluñ, bek yahşı keçe, yavaş-yavaş. Torunlar, Allağa bala çoq çaqa. şükür, cümlesi sağ-selâmetler. Ana, oraza, işte, oraza, Ramazanıñız da hayırlı olsun Allah siziñ. razı olsun. E, amin, ya Rabbim. Bütün teleseyircilerimiznen beraber, ya. Ebet, beraber, ebet, Halqımıznen, beraber. büyük aileynen beraber. E, eftarıñız da bereketli olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çoq sağ oluñ. Siz de sağ oluñız. Vallahi, sevip sayıp geldiñiz. Bir birlik, beraberlik, böyle beraberlik çoq güzeldir. İşte bereket de var, güç de var, er şey var, inkişaf da var. Şimdi bizim işimiz hayırlı olsun deyim. Sağ olun. İşte siziñ Bağçasarayda Kooperativnaya sekiz miydi, neydi, yañılmadım ya? Çünki varamız da oraya, çoq temiz, helal ve nefis, her şeysi güzel, fiyatları da güzel yani. Şükür Allağa. O Bağçasaraynıñ neresindeydi, orasını siz söyleñiz de. Varmaq isteyenleri varsınlar yani Bağçasarayın. İşte bistro diyen. Bistro. Bu Detskiy mir diyediler, eski bazardan biraz keçten soñ onda qavşaq var. Oradan sol tarafa kitesiñiz. Altıncı mikrorayon yolunda solda. Tekrar adresi neydi? Kooperativnaya. He, Kooperativnaya 8. Evet. Amma çoq nefis. Yemekler getirdiñiz. Çüberegi de var burada, kebabı da var burada, pilavı da var burada. Allahu Teala er kese Nasip eylesin, sofralarıñız bol olsun, canıñız sağ olsun, qazançlarıñız hayırlı işlere ve toylara nasip olsun. Ve bu dualarımızı size de yapamız. Evet, Allah razı olsun. E, Ramazannıñ soñuna keldik endi, bayram yaqlaştı. Ebet, inşallah. Böyle bir bayram etecemizmi barabar, Ebet, beraber, ebet, he? inşallah. Ebet, bayramımız büyük olacaq. Şükür Allağa, mına bala-çağanen beraber. Ebet, hepimiz qartlarımıznen Yahşı, bayrama ne pişecek? Keleyik bayrama oraya. Keliñ, buyur, hoş sefa keldiñiz. Bugün de Ne deseñiz, onı baqarıq. Allah razı olsun. Bugün de yemek. Erkekler aytqan kibi su keçip kelgen. Öylemi? Su keçip, hem de su keçip kelgen, e. Tam bir sıra. Allah razı olsun. Öyleyse men şimdi sularımızı alıp buyuracam, Tamila hanım, geleyim, orada yer açıñ bizim sulara. Allah sizden de razı olsun, Allah qabul etsin. Cümlemizden. Birlik beraberimizden, beraberlikten ayırmasın Rabbim. İşte ne varsa orada var. Öyleyse men suları alam. Buyurıñız ablam, ne dediñiz? İşiñiz hayırlı olsun. Siziñ dualarıñıznen ya. Allah razı olsun epimizden. Cümlemizden, cümlemizden. Siziñ dualarıñıznen beraber. Ya, buyurıñız, şimdi ezan vaqtı keliy. İşte, eki daqiqadan az vaqıt qaldı ezanğa. Biz de sabırsızlıqnen bekleymiz. Sayğılı seyircilerimiz, mına suvlar endi azır. Biz Vadim bey, çoq sağ oluñız. Studiyamızda, studiyamızda öz evimiz gibimiz. Çünki bilemiz, siziñ huzuruñızda, evelallah, biz kendimizi, özümizni evimizde is etemiz. Onıñ içün qusura baqmañız, arada laf etende men egildim, qarşısına çıqtım, ögüne çıqtım belki, amma, ya, kameramanlarımız da, kameramanlarımız da onda küle, deyler, ya, güzel, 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 er şey hayatın bir parçası kibi. Sağ ol, qardaşım, sağ ol, ya, böyle böyle biraz bize Yürek direk diyen 30 kibi. saniye qaldı, sayğılı dostlar, endi evleriñizde elbette sofra qurula. Sofrañız, yemekleriñiz afiyetli, bereketli olsun ve er keske güzel-güzel yemekler nasip olsun. Qoquları geliy, Elbette, bu qoquları. pek müim degil, amma eñ esası degil, amma insan kerçekten de bu iftar, hadis da bar, yani Nimet. nimet, o dahalarnı beklegende bir çoq-çoq şeylerni añlay, çünki er şey ikmettir ve er şey nasihattır. Hocam, Allah'ın verdigi imkânlarıfdan faydalanıp, sevinip faydalanmaq, o da bir ibadettir, doğru mu? Elbette, elbette. Öyleyse. Bir qaç saniye qaldı, mına eki, bir, ezan. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felâh. Hayya alel-felâh. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Buyurıñız, ocam. Amin. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme Rabbena leke sumna ve leke aftarna ve teqabbel minna ya Rabbil alemin. Allahümme varda anil mu'minin vel mu'minat, el muslimin vel muslimat, el ahyai minhum vel amvat, bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. İlahi Rabbi, Seniñ içün oraza tuttıq, Saña işandıq, Saña iman ettik ve Seniñ bergen rızıqıñ üzere iftarımıznı yaptıq. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Buyurıñız, buyurıñız. Allah qabul etsin. Allah qabul etsin. Şimdi her kese afiyet olsun, bal şeker olsun, Allah qabul etsin. Allahu Teala her zaman aile, böyle aile ile beraber, tatlılıqnen beraber böyle ailede her zaman iftarlar, sofra başında sevinmek, bir-birimizi sevindirmek nasip eylesin. Misafirleriñiz bol olsun. Misafirler rızqı ile gelir. Nasıl ki, aqıl daima bir ilmiy bir şeylerni, aqılnen qavrap alacaq bir şeylerni añlamağa yardım etse, qalp da böyle güzellikni, etraftaki güzellikni menimsey, köre ve kerçekten de bu güzellikniñ qaynağı nedir, yani nenen qaynaqlana, onı añlay qalp. Evet. Qalbiñ güzeli de Daha güzeldir de, güzel qalp ya. Qalp çoq şeydir yani. Biz, bir de var, böyle deyler, qalp var, yürek var. Yani yürek başqa, yani dinimizin dilinde bu tasavvuf şeyinde, Derin bir dilinde de, mevzu. yani büyük mevzu ya hocam. Pek derin. Yürek başqadır, qalp başqadır yani. Qalbi hekimler görmez. Yani bu aqta da laf ete bilirik. Yani, sevgili dostlar, endi menim haqqım yoqtır hocalarımızı da burada bekletmeye, misafirlerimizi, haqqımız yoq. Şimdi Tamila hanım böyle diycek maña, buyur, buyur diycek. Dün Qadir gecesi idi, Allah qabul etsin bütün ibadetlerimizi ve Müftiyatımız tarafından büyük bir iftar yapıldı. Bütün Qırımdan hocalarımız aileleriyle, bala-çağa bile geldiler. Güzel bir iftar oldu. Elbette, kimer hocalarımız yoq edi, olarıñ orada kendileri meşğul ediler, amma onlardan da Allah razı olsun, qalpleri burdaydı. İşte o iftardan parçalar böyle siznen paylaşmaq istedik. Biz de iftarımızı yapqanda, siz de iftarıñızda hem de seyir etiñiz. Size de afiyet olsun, bizlere de afiyet olsun diyecem. Ocalarım, buyurıñız masa başına, yemekler suvumasın ve qaytacamız soñ hocam. Afiyet olsun, buyurıñız. Ramazan ayı iftarlarnıñ bol-bol keçirilmesi ile toludır. Aynı bu aqşam devamındaki subetler, dostane müitte keçirilgen vaqıt, kelecek yılnıñ Ramazan ayına qadar güzel hatıra olaraq saqlanıp qala. Mayısnıñ 31 inde Qırım musulmanları diniy idaresi Aqmescit şeerindeki Fidan salonında cemaatçılıq içün iftar keçirdi. Müftilik tarafından berilgen iftar Qadir gecesi olğan aqşamı keçirilmekte. Bu sefer de diniy idareniñ bütün hadimleri, din ocaları, imamlar, cemiyetimizdeki çeşit saalardan erbaplar, jurnalistler, çeşit teşkilâtlarnıñ vekilleri davet etildi. İnsanlar aileleri, balaları ile keldiler. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Allahümme Rabbe hâzihi'd-da'veti't-tâmme ve's-salâti'l-qâime. Âti Muhammedenil-vesîlete ve'l-fazîleh. Veb'ashu Allahümme maqamen mahmudenillezî ve'adteh, inneke lâ tuhliful mi'ad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumna ve bike âmennâ ve aleyke tevekkelnâ ve alâ rızkike eftarnâ ve li savmi gadin min şehri Ramazâne neveynâ feğfir lenâ mâ qaddemnâ ve mâ ahharnâ. İlâhi Ya Rabbim, Seniñ rizañ içün oraza tutup, Saña inandıq, Saña işandıq. Seniñ bergen rızqıñ ile orazamıznı açamız. Keçken ve kelecek günahlarımıznı afu ve mağfiret eyle. Amin. Qırım musulmanları müftisi hacı Emirali Ablayev öz nutığında Ramazan ayı Qadir gecesi ile hayırladı ve müim meselelerge diqqat ayırdı. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz hanımefendiler, hocalarımız, misafirler, hepinize hoş keldiñiz deyim. Bugünki iftarımız birlik-beraberlikte. Hiç olmasa Ramazan ayında oturmaq, birlikte topluca böyle bir iftar etmek bizler içün elbette büyük bir şereftir. Em bugün Qadir gecesidir. Qadir gecesinde 20-30 seneden berli söylediğimiz, konuştuqlarımız camilerimizde, televizorımızda her tarafta buray Ramazanımızı sizler içün güzel bir görüş, gösteriş, imamlarımız, hocalarımızın konuşmalar, güzel bir Ramazan geçirmekteyiz. İnşallah, inşallah Ramazan bayramına da kavuşacağız. Bayramımızı geçirdikten sonra elbette ki hoş olacak, gönlümüz rahat olacak. 2019'un yılımızı da, Ramazanımızı da, Kadir gecemizi de geçirmiş oluruz. Allah hepimize sağlık, selametlik versin. Bu gecemizi sağ selamet geçirmek Allah hepimize nasip eylesin. Çünkü bilirsiniz ki bugün hesap günüdür değil mi? Kalın, kalacak ve gidecek Kadir gecesi. Onun için dua ettik hepimize sağ selamet bayramımıza da kavuşmak, görüşmek ve devam etmek, çalışmak, milletimize hizmet etmek. Buradaki olan hepsinize bakayım. Elbette ki pervasız insanlar değilsiniz hepsiniz. Neden bu saftasınız? Neden bu sofra başındasınız? Bunu çok yaxşı anlamaktasınız sizler. Bugün milletimizin öyle bir güzel bir imtihan, seçim imtihanından geçmekte. Allah-u Teala bizler için öyle bir kapılar, imtihan kapılarını açtı ki kimse umut etmedi. 30 sene çalan, oynayan, yolunu kuran, biznesini kuran, yaşayan, kuran kimse kimseden işi yoktu. Ama Allah öyle bir kapıyı açtı ki dedi ki bu Müslümanlara bir imtihan yapayım. Nasıl bu imtihandan geçerler acaba? Binlerce binlerce şükürler olsun ki bu millet o ilk imtihan köprünü geçti. İlk imtihan köprü dediğim millet vatanından terk etmedi, yuvasını bozmadı. Elbet bozanlar da oldu. Ama o kadar şey bozulgandır demezler. O her bir ailede dangur dungur olan bir çanak kıpırdaması gibi milletin içinde de var. 3-4 tane çıkar böyle soy ama ama esas olarak 99 milletimize binlerden bir büyük teşekkürler ve nasıl size söylesem bu milletin eline öpsen de yeri vardır. Diz çöksen de yeri vardır. Allah'tan başka kimseye biz secde yapmak da diz çökmek de onun için ama millet olarak elbette ki bu imtihanı geçmekteyiz. Ama bunu bilmemiz gerekir. Buradaki bu safta olan bu, bu masalarda oturanlar herkes onu bilmeli ki hepimiz bir mesuliyet taşıyoruz. Bu kadarımızdan büyüğümüze kadar, karavlusundan müftüsüne kadar hepimizin bir mesuliyetimiz var. Birisininki azdır, birisininki çoktur. Ama Allah'ın katında hepimiz mesuliyetli insanlarız. Benim size söylemek istediğim bu. Bizler bu mesuliyeti, atalarımızın bizlere kaldırdığı şiar, namusla, şerefle çalışınız, vatanımıza sahip olunuz. İşte bizler bunu yapacağız. Bizler bu şiarı yıkmayacağız, gömmeyeceğiz, bırakmayacağız, kimseye de vermeyeceğiz. İsteyenler için kapılarımız açık, hoş, buyursunlar. Kimseye göksünü veremiyor. Ama hiç unutmanız ki bugün bu balacıklar bizlerden yarın sorarlar. 30 sene geçti, biz bugün oturuyoruz müftülükte, ah vah bunu nasıl yapsak eken, burasını nasıl etsek eken, burayı kaydan alsak eken. Ama ben size söyleyeyim, hocalarımız, ağalarımız, sizler çok akıllısınız. Ben size söyleyeyim ki, eğer bizler bugün obaların gelecek temelini atmasak, o temeli koymasak, 50 yıldan sonra, 30 yıldan sonra biz olmaz. Ama ben size söyleyeyim ki biz bugün ah vah diyelim başımızın ağrısını. O balalar da çekecekler. Onıñ içün bütün milletimize, bütün insanlara söylediğimiz tek, zaman geldi, Allah bizleri qaçıncı bu imtihanı, o qadar çoq ki, 235 yılın içindeki imtihanları baqacaq olursaq, amma imtihan neden verili? Allah neden bu imtihanları bizlere tekrar-tekrar veriy? Çünki geçmişteki ibretten, geçmişteki felâketten ders almayıq bugün. Biz onları silip attıq hayatımızdan. Çoq güzel ya, demokratiya, 30 sene demokratiyada yaşadıq. Öyle degildimi? Öyle edi. Her kes istedigini yaptı. Atlıyı attan yıqtılar, yayanı yayan yıqtılar. Amma ne oldı? Ha, eki dene alacaq eñ büyük ibretimiz bar. O da nedir? Birincisi, 1200 yıllıq İslâm tarihimiz bar. Bunı unutmañız. 1200 yıl İslâm tarihimiz. Ekincisi de, 235 yıl hayat tarihimiz. Rusya imperiyasında, değil mi? İşte alacaq eki dene ibretimiz bar. Hayatımızda neler olıp geçmiş eken, aqılsızlıqtan, qararsızlıqtan, yañlış qararlardan neler keldi ve doğru alınan qararlardan neler keldi, bunlara baqmamız gerekir. Amma maalesef biz baqmadıq. Biz buña iç ibret almadıq. Onıñ içün dua eteceyik ki, bugün o imtihanı keçtik, inşallah, ögümizde ne qadar da imtihan köpüri var, Allahtan başqa kimse bilmez. Amma bizler musulman olduqtan soñ, burada bu gemide yaldadıqtan soñ, Qırım gemisi balaban bir gemidir, onıñ içinde yüzlerce, biñlerce dil, tüs insanlar, din mensupları olan insanlar var. Amma eger bizler bugün Allah'ın bizlere verdigi eñ güzel şekilde bunı yaparsaq, men size söyleyim ki, gelecegimiz çoq parlaqtır. O qadar parlaq ki, amma bugünki künü söyleycek olsam size, bize bugün ğayrimüslim zarar vermey. Bize bugün zararı veren Asan Osman'a, Osman Memet'e, bunı unutmañız. Bugün bir-birleriniñ adına yaramayan sözler yazan gene qırımtatar qırımtatar adına. Onıñ içün burada oturanlarıñ hepiñize ricam var, musafirlikte, eviñizde, dostlarıñızda, mecliste, nerede olsañız oluñız, ilk siziñ lafıñız bu olsun, Ey cemaat, ey dostlar! Saqın bir-biriñizi satmañız. Onıñ içün deyim, ibret, eger biz keçmişten ibret almasaq, Alla işte başımıza tekrar-tekrar qaytarıp bere. Alla köstertmesin. Bugünki gecemiz hayırlı mübarek olsun deycem hepiñize, hanımefendilerimize de, erkeklerimize de. Amma benim söylediklerim, elbette ki, qadınlar daa çoq yaparlar. Qadınlarımız daa çoq buña tedbirli olurlar. Onıñ içün hepiñize hayırlı mübarek olsun deycem. Bayrama qavuşmaq nasip eylesin. Qorantalarıñıza huzur, evlerimize bol bereket, milletimize de qaviy bilek ve gençlerimize de aqıllı zekki. Alla hepimizden razı olsun. Aqşam devamında musafirler ögünde Qırım musulmanları diniy idareniñ erkânında faaliyet köstergen Emanet bala ansambli ilâhiy ile çıqışta bulundı. Bundan ğayrı, Haytarma ansambliniñ solistleri milliy nağme ve yırlarnı icra ettiler. Nasıl begendir, begendiñiz mence, çünki bütün ocalar onda, aileler, bala-çaqa degen kibi balalarnen, vallahi bir başqa heyecanı da orada. Allahu Teala hepimize iftarlar vermeyi, yapmayı nasip eylesin. Tekrar ocalarım, ne dersiñiz? Maşallah, elhamdülillah. İftar, iftar yaptıñız. İftarımızı yaptıq. Raat, raat. Evet. Allah razı olsun, çoq lezetli, çoq yani bereketli desek. He, Allah razı olsun, sağ oluñız, afiyet olsun. Ne qadar yedik, o qadar da qaldı. Allah razı olsun. Çünki yemek bereketli, iftar, kerçekten. Evet. Ketirenlerden de Allah razı olsun, sebepçi olanlardan da. Allahu Teala şu ketirgen aşlarımıznı, şu ketirgen ağalarımızğa Şu bereketler, bereketlerin bol etsin. Allah razı olsun. Elâl qazançların artırsın. Elleri bereketli olsun. Çoq-çoq nimetlerge qavuştırsın. Vallahi bütün yemekhaneler, böyle yemek yerleri, böyle restoranları olanlar da helalinden elbette ki, sofralarını biraz cömertlik edip böyle Ramazan vaqıtlarda, başqa endi kendileri daa güzel bilir de bunı aslında, biz onı tilerik inşallah herkese. Yayınımız soñuna kelmekte yavaş-yavaş ve sayğılı ocalarımız, endi seyircilerimizge muracaat etmek imkânıñız bar. Soñunda neler aytmaq isteysiñiz? Arefe kele, onı demek de isteyim. Soñra da bayram. Bayram kele. Belki demek istedikleriñiz vardır. Eh, şu bayram künlerinde Nasıl keçirmek kerek? yaqınlarımıznı quvandırayıq. Ana-babalarımıznı, qolum-qomşularımıznı, qarba-bitalarımıznı, Balaçıqlarımızğa hususan ayrıca bir yanaşmaq kerekmiz. Yani olarğa bayramnıñ olğanını duydurmaq kerekmiz, hediyeler bermek kerekmiz. Mezarlıqqa barıp, yaqınlarımıznıñ ruhlarına bir birer fatiha oqumaq ve birlik-beraberlik içinde olmaq kerekmiz. Şu Arafe dediñiz, Arafe, Arefe künü bizde öyle bir adet oldı. Evet, Arefe ve bayram işte. Yani bayramdan aldın. Evet, evet. Qoqu çıqarmaq, yani o da nedir? Bayram yaqınlaşqanını Sevinmek. bildirtmek. Evet, bu mübarek ayı soñuna kele, em de hepimiz biraz yoruldıq demek mümkün. Amma birlikte, beraberlikte şu bayramnı keçirme epimizge Alla Taalâ nasip eylesin, inşallah. Bütün yapqan ibadetlerimizni, tutqan orazamıznı, dualarımıznı qabul eylesin, inşallah. Hem de, ebet, bu künleri, bu bayram künleri, Eskender ocamız aytqan kibi, Ana, annelerimizni unutmacaqmız, meftalarımıznı qabristanda unutmacaqmız. Hususan, bizim çocuqlarğa da diqqat qılma kerek. Ne içün? Çünki olar bizim kelecegimiz. Bizler şimdi olarnıñ içinde ne saçsaq, onıñ da, inşallah, meyvalarını körecekmiz. Şunıñ içün Alla sizden, hepimizden de Alla razı olsun, Alla qabul etsin, inşallah, tutqan orazalarımıznı, inşallah, kelecek Ramazan ayına da nasip eylesin. Şunday etip epimiz iftarlarda toplaşmaq. Amin. Çoq sağ oluñız. Ve ayttıñız ki, dua oqumaq, ibadet etmek, ibadet ögrenmek qayda mümkün? Endi biraz evel Eskender oca da ayttı, bizim resmiy saytımız bar, Diniy idareniñ saytı, ve o yerde şimdi yaqında güzel bir video azırlandı, Hanefi mezhebine köre namaz qılmaqnıñ usulı ve namaznıñ çeşitleri aqqında ikâye etken video. O bir daqqaçıq keliñiz onı birlikte, onıñ aqqında ikâye etken levhanı baqayıq. Qırım musulmanları diniy idaresiniñ informatsion-matbuat bölügi tarafından Hanefi mezhebine köre namaznıñ qılınuvını añlatqan ögretici video azırlandı. Video rus tilindedir. Pek tafsilâtlı. Namaznıñ er areketiniñ em erkek, em qadın tarafından nasıl etip qılınmaq kerekligi añlatıla. Mevzunen bağlı hadislerniñ metinleri de mevcut. Bazı yerlerde yavaşlaştırıp kösterilgen mezkür video malümat namaz areketleriniñ er inceligini aks etmekte. Namazlarnıñ çeşitleri, rekâtlarnıñ sayısı, er rekâtnıñ ayrı hususiyetleri, oqulacaq surelerniñ ve aytılacaq sözlerniñ vaqtı ve yeri añlayışlı sürette kösterilmekte. Bu videonı körmek ve namaz qılmaqnı ögrenmege istegen onı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ saytında ve içtimaiy ağlarnıñ Müftilik saifesinde tapabile. Bundan da ğayrı, aynı bütün bu malümatnı, yani namaznı añlatqan, hadisler ve areketlerni aks etken büyük plakat neşir etildi. Bu ögretici plakat Qırımnıñ çeşit rayonlarındaki camilerge endi darqatıldı. Ve Alla razı olsun er kesden, hazırlayanlardan, hızmeti geçenlerden. Sevgili dostlar, mına hocalarımız elinden geldiği qadar ve işlerini, evlerini bıraqıp geldiler. Bu da hızmet. Hızmetleriñizi Alla qabul eylesin. Bütün mevzularımız da geçti. Size çoq sağ olun. Tamila hanım, yanıñızda men dayanıp oturduğıñız içün size de teşekkür eterim. Sevgili dostlar, keliñiz, Kerçekçi olayıq, seveyik, sevileyik. Allaha emanet oluñız, yarın programmamızı devam etecemiz. Sağlıqnen qalıñız. Sağlıqnen qalıñız.